Lijep pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u Arijevu kuhinju. Današnji kolač se jednostavno sprema, mirisan je, kremast, ukusan. Ako volite citruse u kolačima, ovaj će vam se sigurno svidjeti. Može vam na prvi pogled izgledati kao pita od limuna, ali nije ni sličan, ni po namirnicama, ni po okusu. Osim ovog šauma od bjelanaca nemaju ništa zajedničko, ali je jednako tako ukusan i kremast. Nadam se da će vam se svidjeti. Treba će nam 220 grama keksa. Sameljite keks koji volite da jedete. Ja sam koristila Velvita integralni. Dodajte 100 grama otopljenog putera i izmiješajte. U tepsijicu prečnika 23 cm rasporedite smjesu. Gledajte da utapkate i ivice što čvršće. Ako nemate ovaj kalup za tart, možete da složite i u običnom kalupu za torte. Dobro utapkajte površinu i peći ćemo koricu na 180 stepeni otprilike 7 minuta. Treba nam jedan veliki grejp, ja sam koristila crveni, možete koristiti bilo koji žuti. Narendajte otprilike jednu veliku kašiku korice, ostatak ćemo iscijediti. Ukupno nam treba 180 ml soka, ako ima malo više ili malo manje, neće smetati. Ostavite to sa strane. Trebaju nam 3 žumanca i jedna konzerva slatkog kondenzovanog mlijeka. U sok ćemo dodati koricu. Žumanca mutite nekoliko sekundi samo da se malo napušu i posvijetle, pa dodajte konzervu mlijeka. Mlijeko može da bude od 395 grama ili 400, nije bitno koje imate pakovanje. Malo umutite pa dodajte i sok. Sve izmiješajte i ovo ćemo preliti preko pečene korice. Sve ćemo vratiti u šporet na 180 stepeni još nekih 5 do 7 minuta, samo da se na površini stvori korica. Ako ne volite grejp, možete dodati i sok od naranđe, ali ga onda pomiješajte sa limunovim sokom, inače će biti preslatko. Trebaju nam 3 bjelanca, jaja su srednje veličine. Bjelanca izvagajte, koliko bude bjelanaca, toliko stavite i šećera. Kod mene je bilo 100 grama bjelanaca, dodat ću 100 grama šećera. U bjelanca dodajte otprilike jednu malu kašičicu limunovog soka, mutite dok se ne napušu i ne posvijetle i počnite dodavati malo po malo od pripremljenog šećera. Mutite dok ne dobijete čvrst šaum. Ne mora da bude mnogo čvrst kao kad pravite šampitu, vrhovi mogu da mu budu onako malo mekši, ali gledajte da bude što čvršći. Evo vidite ovdje, znači ne moraju da baš da budu mnogo kruti vrhovi. Stavite u vrećicu za ukrašavanje ako želite da napravite šare, ako ne možete sve rasporediti po površini i poravnati. Ja sam koristila ovaj zvijezdasti nastavak za ukrašavanje i po cijeloj površini, znači vrelu kolača koji ste izvadili iz redne, stvorila nam se korica odozgo, rasporedit ćemo šaum i vratiti u rernu, s tim da rernu nakon što ste izvadili kolač, pojačajte na najjaču temperaturu. Dok vi rasporedite šaum i ona će se fino zagrijati, kolač ćemo vratiti unutra na nekih otprilike do 5 minuta, samo da odozgo dobije lijepu boju. Ohladite ga i možete ga jesti odmah nakon što se ohladio. Kolač se vrlo jednostavno vadi iz kalupa, jednostavno se sječe, dosta je kremast i ukusan. Isjecite ga cijelog pa ga onda vratite u frižider. Kad budete sjekli, nemojte povlačiti nož, nego ga dižite prema gore. Dragi moji, to bi bilo to. Ja se nadam da vam se ovaj kolač svidio. Ako jeste, podijelite ga sa svojim prijateljima. Ako želite biti u toku sa svim novim receptima Arijeve kuhinje, pretplatite se na moj YouTube kanal. Hvala vam puno na svim vašim lijepim komentarima, na lajkovima, na dijeljenjima. Vaša podrška mi mnogo znači. I do sljedećeg kuhanja
Ostanite mi zdravi i nasmijani. Puno pozdrava od vaše Arijeve kuhinje.